Rhymni! Hai dod o Rhymni! Cwm? Na, fi ddim yn meddwl yn dechrau. Mae on. So, Mackenzie, Okay, Noah I a was Gethin. banished. Ie, mae'n ymuno na. Cool. Na i mynd i spectate. Yn barod. Ie, mae di dechrau. Oh, damn. Just... Yeah, nawn ni cadw fe'n 0-0 tan bod pawb. Ydy pawb yn y game? Ie, ie. A ma'n ffain te. Just chwarae ymlaen nawr te. Oh, wow. Ha! Wel, fi'n meddwl fod yn mewn. Right. Oh, then I'll go. So ie, cofio bechgyn digon o cyfathrebu. Achos, so chi'n mynd i... Fi ddim yn gwybod pam, ond fi'n plat 2 mewn solos, o wedyn pam fi'n mewn mewn i duos neu squads, fi'n bronze 3. Okay. Wel, si ti mas o'r game neu ydych chi just yn... Na, fi'n mewn, fi'n mewn. Oh, okay, good, good. Oof. Fan shot da. Da iawn high wrecked fanna. Gwych. Oh, sorry, guys. Oh na! Oh na! Oh, unluckus! Oh! Yes! No! Bron iawn. Ie, cofio. Hyrd tro gyda wedi cael boost the entire game. So, Phantom, Slayer a Hyrek digon o siarad now, right? Achos mae blwyddyn 11 yn tîm cryf, ond fi'n siŵr os chi'n trafod, mae Josh yn siarad lot, ond weithiau ddim am Rocket League. Ond os chi'n trafod tactegau... Oh dear. Right, so na un dim i blwyddyn 11. Come on nawr. Phantom, fi'n credu mae microphone chi'n really isel. Falle dyna pam ni methu clywed chi. Check i troi hwnna lan ar y Discord server. Just mynd ar i... Wedi? Gone. Alright, yeah. Oh, cool. O, fi gallu troi nhw gyd lan. Yeah. Okay. Anna beth fi'n just dweud. Oh yeah, there you go. Fi yw'n o server hefyd. Nice. Oh god. Noga. Mae high rec Fi gwybod ar rai mute. stuff am So servers. os ti eisiau siarad, a trafod a bod yn y game. Mae car fi ddim yn hoffi fi at the moment. Yeah, fi'n dod ma. Good. Nice weekend. Canol. Box. Oh! Car fi ddim yn hoffi fi at all. Ano? Benji? Beth yw'n? Mae gen i. Fi ddim yn gwybod O beth na, fi ddim. Na, fi'n cael e. Phantom Dim gwybod dechrau beth ti'n on trafod now, about. good. That's good. Rwy'n cael hwnna? Down high. Na, mae Hai yn cael hwnna. Fi'n mas o pai. A mae Hai wedi sgorio! Woohoo! Down boys. Bleeding commentator. Na, fi'n gadael chi jallu trafod, achos mae mwy pwysig na sylwebydd. Na, Pam chi'n ennill tournamentiau a chi'n really dda, wedyn falle Fi'n chi'n gallu Arsenal. cael rhywun yn sylwebu, Alright, ond... ni angen ennill. Ie, mae hwnna'n... Oh. Nice. Mae'n canol os ti gallu. Gael, fi'n gael. Ie. Oh. Ma'n nhw'n rhoi game i chi blwyddyn 11, felly, you know... Rhaid chi Mae gen i. bod chwarae eich gorau, curo'r boys ma. Point leader of booth. Ni angen boost yn Arbed yr gwych. fault ni. Arbed gwych. Fanna. Nice weekend. Oes hwn just fi neu fi ffeidio trwy'r peel? Fi'n mynd nôl am boost. Yeah. Down high. Ni ddim angen da mae Hai yn un. cael e. Da iawn, Hyrek. I think I can play fel two fel. Hwnna'n lwcus, oedd the little penguin wedi gwneud mistake fyna. Sorry, be O, nes mae'n ti iawn. dweud, Hyrek? Fanna, wyt ti'n gofyn rhywbeth? Ni'n gallu cael fel dau voice chats, ni'n gallu clywed like beth mae tîm yn dweud, like ni'n gallu covered. Dau mwy beth?
Beth mae'n dweud? Dau voice channels, so ni gallu cael... Cover thread ever team. Yeah. Ie, wel, y pwynt yw bod ni, achos mae hwn yn ymarfer, fi eisiau clywed chi'n siarad a chatio gyda'ch gilydd a gweld faint mor dda chi'n gweithio gyda'ch gilydd. So, os ni'n neud channel lle fi ddim yn gallu, a dwi ddim ar stream, bydde'n fwy anodd i gallu cael syniad. Dyna'r unig reswm ni'n neud e fel hyn. Ond, yn bendant, pam chi mewn tournament, chi'n gallu cael channel just chi... Bych chi ddim yn gwrando ar eich gwrthwynebwyr. Canol. Mae gen i. So, Yeah. yeah. Fi mewn box, hai. O'n Lucas. Ond Mae mae'n gen i. bwysig, achos weithiau Mewn chi'n gallu, bocs? Beth chi'n sy'n gallu gweld digwydd ar stuff. sgrin fi? Mae pobl eraill methu, so trwy siarad chi'n cael gwell syniad. Communication. Yeah, cyfathrebu. Down, Josh. Mae gen i. Fi gwybod geiriau. Yeah, good. Nhw'n defnyddiol weithiau, geiriau. Running yn mynd No. down. Na, fi fel ni... Oh. Dod Come on, nôl i Beckin, ddim arbed gadael nhw ydi. sgorio. Pawb, defendio! Fi methu actually credu hwn. GG. Ei, ni'n mynd ar i'r next round. Right. Yay, ni'n mynd i'r X-Factors! Yeah. Woo! Fantastic. Oedd hwnna yn gêm gwych. Felly nawr mae Rhymni yn chwarae'r chweched. So blwyddyn 11, peidiwch yn mynd yn bell achos fi eisiau chi nôl i Ni chwarae. wedi ffeindio tîm sy'n gallu curo blwyddyn 11. I know, Ni'n yeah. unstoppable now. Wel, byddwn ni ddim mewn mor bell â hynny. Ond... Mae'n hyn ni wedi cael cup o tea, when ni cael Cup o drugs, tea. a when ni wedi Na, bwyta ei, Jay, a nawr peidiwch ni'n â troi mewn siarad i am NRG. cyffuriau. Dwi hwnna ddim yn addas. Cofio, O mae hwn... na, mae'n clan tag ni. Oh, right, okay. Oh, right, hwnna'n enw. Okay. Fi sydd wedi cam deall fan Mae yna. enw y clan fi. Right, so, blwyddyn 11, os chi'n gallu neidio mas a nawn ni cael chwech yn nôl, a byddwch chi Oh nôl my gosh, mewn... hwnna'n teimlo'n Coleg. weird. Ni wedi curo'r Lil Penguin. Woohoo! Right, ti'n gwybod beth fi'n poeni am? Actually, high rect. Wyt ti dal yna? Ydw. Wyt ti'n gallu chwarae gyda'r chweched, please? Wel, mynd ar tîm nhw. Yeah, exactly. Iawn. Wait, O, what? na. Na, gwrando, na, chi'n cael ei nôl. Mae high in the top Na, lane. gwrando. Ti'n mynd i cael ei nôl, ond fi just eisiau gweld, achos does dim pwynt fi chwarae gyda tîm chweched, achos dwi yn ofnadwy. Wait, na, ni mynd ar cwm. Okay. Oh, Ti'n ni ymuno session nawr? Yeah, please. Cool. pawb ni ddim yn gallu bod Rhymni. Mae car fi jyst yn di nawr. Yeah. Ond mae'n edrych yn mwy neis. Un munud. So, y dydd band. Yn ni chwarae? Yeah, Fi cael chwarae. Ydy Dyna ti high? cael e. Na, fi Oh, mynd nôl. actually, na. Dylen ni wedi cael Josh ar y tîm chweched. Yeah. Yeah, achos fi eisiau gweld os mae Phantom Slayer a Hyrek yn gallu curo chweched. Yeah, sorry, fi di wneud camgymeriad. Oh, by rhaid i ti just chwarae game Quick arfer. switch! Go, quick switch! Ti'n gallu wneud quick switch fel na? Hi, mynd ar i cwm! Dyna ti. Great. Oh, da iawn. Fantastic. Right. So chweched, right, Oh. cyfathrebu gyda Josh nawr. So, Yeah! What? Hwnna'n anheg. Mae nhw'n cael Josh. Mae Josh yn Fi'n like... Josh. O, dwi wedi cael fy pleio. Bumpio nhw o rhwngglyn. okay. Mewn Yeah, box. mae'n dau bad person, wedyn dau good people ar... Na, un bad person, wedyn dau good people ar y dwy Down, tîm. hi. Ie, fi ys wedi call hi'n fi bad. Nice defense. Okay, fi'n mynd. Na, edrych, mae'n dwy person gyda dau points. Paf. Da ti someone's ad? Mynd lan am hyn. Fi'n cael. Na, mynd. Fi'n meddwl, please. Mae gen i. So Phantom Ie, a fi? Hyrect, chi'n chwarae'n dda iawn. Pwy sydd wedi sgorio? Hyrect.
Yeah, fi'n pasio fe fe. Da iawn, boys. Dyna yma yn union beth ni eisiau. Digon o cyfathrebu, digon o pasio. Fi'n mynd am defense. O, pam fi gael Fi'n mynd nôl. Mae gen i. Na chi dim. Good. Fi'n cael. All you do is pass on a phantom. O, yn flin. O, fi'n mynd lan pryd wyt ti'n galw am fe. Ti'n struggle am boost. Da iawn. Oh my gosh, da iawn, Harvey. Oh my god! Safio hwnna. O fi cael save. O ti? Oh, Fi ddim yn sorry, gwybod beth Josh. yn wy'n yn ola. Dwi'n siŵr oedd hwnna'n Harvey, ond ie, da iawn, Josh. Ie, o fi cael epic save. Hai, cymryd hwnna. O, dim brwyf fe mewn i box ni. O. Pa mae y pêl yn jumpy am fi? Right, dweud boys, chi wedi gwella lot dros yr wythnos y diwetha. Fi'n mynd cam. Fi'n cael. Fi'n mynd nôl am. Ie, net. Iawn, mae gen i. Fi'n cael. Iawn. May as well just... Rydw i mewn box? Oh! Na! Rwy'n flin hai. Fe ti hwnna, Thomas? Ie. Oh, good. Arbed da fyna. Fi'n mynd defense. Fi'n cael. Mae gen i. Dewch mas, Josh. Mae dim gen ti. Bompio fe. O, Da iawn. Ho, ho, ho. Mae high yn rhy da. Ie, mae yn. Fi'n credu, fi yn gweld pan mae'r Discord, mae fe ar Rocket League trwy'r amser. Edrych, fi di roi fy assist i hai, hwnna'n glyg fi'n cael hanner y gol. Nice, da iawn. Fel 8 awr y dydd. Trio roi hwnna i'r dde. Da iawn. O, hwnna'n ffeir fi trio lei. Hai, ys gan chi unrhyw boost? Ie, Fi yn rei o chwytho. Iawn. Fi fi'n roi fel lan mewn y box tro nesaf. Fi'n mewn canol. ti. Fi'n Na, obliterate fi'n it, gallu. jeez. Wel, di hynny mynd i 3 dim. Oh, Phantom Slayer. Wow. Ie, just ymarfer i chi, chi twymo fyny chweched. Dyna beth fi'n dweud pan fi'n colli. Ni cael nid a 30 eiliad i o hwnnw Welsh yn y ti'n bag. mynd. Welsh ti'n mynd. Oh, wow. O, na, Fi'n cael. No, fi'n mynd am... O. Fi'n cael. Fi'n pas fe. Right, fi'n credu ni gyda tîm arall yn gystadleuol nawr. So, bendant, hoffi ffaith bod Phantom Slayer a Hyrect yn gweithio'n dda gyda'i gilydd. Bydd e'n diddorol i gweld... Fi'n gweithio da gyda nhw. Fi yn teimlo fod Kinda. mae rhaid i ni atgoffa... O, 1 minute. Nice. Cael hwnna. O, fi'n cadw e ban o pêl. Fi'n cael. Hwnna, mewn canol. Rwy'n mynd nôl am boost, oherwydd fi'n gwybod mae rwy'n dim cael rhyw boost. Fi efo Bon boost. cara. Ti'n mynd cael yn y roost. Fi'n hoffi. Mae gen i. Oh, did he have a monk? O, pa fel... Fi'n mynd lan fe. Fi'n mewn canol, dim boost. O na, fi'n gallu mae'n fanna. Fi'n mynd nôl am boost. Rwy'n pas fe? Fi'n fanna. Mae gen i. Josh arall no? Mae gen i eto. Right. O, Fi'n flip bydd over just mwy. wedi digo fel sgwyn fi. Unlwcus. Fi'n mynd nôl. Fi'n challenger hyn. O, fi di colli e. Oh, dwi'n cael. 30 eiliad. Fi ddim meddwl ni allu ôl yn ôl, ond... O, ni di ennill. GG. Yay! Da iawn. Fi'n credu mae'r tîm yma yn gweithio'n wych. Felly, os ni gallu cael Hyn ni'n cael blwyddyn... beef boss ar tîm ni. Beef boss. O, na! So, a chweched, Mae, aros o gwmpas achos ni'n mynd i cael sesiwn eitha hir heddiw. Mae angen i bawb ymarfer digon. O ie, ydi e'n awr a hanner tro yma? Ie, awr a hanner, just Ie. o Rocket League, achos mae'r cyngrair yn mynd i ddechrau. Fi'n cael cwestiwn. Ie. Ni allu cael y stim round, ond Welsh i mynd ar Rhymni a fi mynd ar Cwm. Na.
Na, ni'n mynd i cael... Fi'n clywed very faint na fanna. Blwyddyn 11 nôl. So, os ni'n mynd i cael tro yma, hoffwn ni gael yr un tîm. Josh, os ti'n gallu neidio mas nawr yn gyfan gwbl. Neu... Mae dad rhywun wedi gadael. Ie, mae'n ffain, achos... Ti'n mynd i aros? Na, ti'n mynd i dod nôl nawr, anyway, ar ôl y gêm nesa. So, just aros o gwmpas, cael practice bach a meddwl am tactegau. Mae'n pretty much fi, Hai, a Beef Boss, yn erbyn... Oh, ni'n mynd ar cwm tro yma. Oh, wait, y new guard wedi bod ar cwm. Does dim ots, bydd y tîm arall yn Rhymni. So... Okay, pwy sy'n mynd am kick-off? Hai, ti'n mynd am kick-off, os ti'n mynd am boost, a fi'n mynd am boost, a wedyn fi'n just mynd over. So fi'n dod nôl pan ti angen? Ie. Okay. Ie, diolch boys. Iawn, Hai, ti'n mynd am kick-off, os ti'n mynd am boost, fi'n mynd am boost arall. Gwych. Oh, pa i dechrau ni'n mynd... Oh gosh. Right. Fi'n erbyn ti dau, tan bod fi'n dod nôl. This tree at the moment, neu. Alright then, Phantom Slayer, just rhoi Phantom Slayer high rec a gwahanol tîmau. Gai just cael un yn erbyn Hai. Na, Josh, ti'n neidio mewn. Fi'n mynd i edrych o'r spectate. Na, ti'n mynd ar tîm Phantom Slayer. Ewch ar tîm Phantom Slayer nes bod Mackenzie a Noah yma. You'll never boost. Phantom to go back up. Alright. Gethin, Noah a Mackenzie, ydych chi'n barod? Methu clywed nhw. O na, fi'n cael hwnna. Nice. O fi wedi jumpio neu dim, fi... So... Wow, Mackenzie, Gethin a Noah ni'n aros am nawr. Josh, ti'n mynd. Okay, Ti so... hwbio lag yn ar y site ti'n ymuno mewn, Phantom a High Rect. Oh, actually, yeah. Be rhaid I ni just... Wait, pryd maen nhw'n dod, ti eisiau just fi newid tîm a herfwen bydd yn? Meddwl Hai ar tîm fi wedyn. So, yeah, be fi eisiau yw Hai, Phantom Slayer a Welshie ar yr un tîm. Josh, os ti'n gallu neidio allan? Dod... Josh. Ai, accepting fi nawr mil. Ewch i spectate nawr, Josh. Fi yn nawr. Fi'n dod nôl mewn when fi'n mynd ar spectate. So mae ping fi ddim yn spike o lan. Okay. A wedyn, ni eisiau Gethin, Noah a Mackenzie ar tîm arall. So, just neidio mewn. A wedyn, Phantom, os ti'n gallu swapio teams? Boost. Dyna ni, perffaith. Just chwarae ymlaen, a falle, nawn ni cael gêm arall, okay? Yeah. Ar ôl y gêm yma. Fi just mynd i spectate i o Hai. Let's get... So, ni just mynd i mynd erbyn nhw ar ôl hyn? Yeah. Okay. Yeah, fi'n credu bydd y chweched digon ymynedd gari gallu aros gêm arall. Iawn, ti'n mynd Welshie? Iawn. Mae gen i? Fi'n aros. Mae'n Cornell? O no. Dwi'n gael. Nice. Dwi'n gael mynd. Gael mynd. O na. Canol. Ble mae'r amddiffyn bechgyn? Oh! Hwna'n Nice. gol ffantastig. Oedd y gwaith paratoi fanna'n wych. A'r crossing yna. Oh, nice. Mae'n cael y chemistry. Right, fi'n mynd. Dwi'n tank o'r gosod. Canol. Da iawn, Phantom. Na, fi ddim cael hwnna. Rwy'n angen mynd lan am hwnna, down high. Da iawn. Fi'n mynd efo boost. Fi'n mynd Nice. Sorry, Gav. Fi'n mynd nôl am boost. Yeah, fi'n nôl. Okay. Fi'n mynd. No, Intercept, huh? Gav. Rwy'n dod nôl. Yep. Oh no. Nice. Yeah, no problem fi. Mae'n Dwi iawn. ddim yn gwybod beth oedd yn digwydd.
Da iawn. A fi'n mynd. Right, fi efo boost. Stop. Oh, wow. Unlucky. Ti'n mynd? Fi'n cael. Fi'n mynd cael. Canol. Mae fi'n cael bumped. Dan. Sorry, Kent. Canol. Fi ddim fyna. Kind of. Ken, no idea. Stop. Fake. Yeah. Okay. Oh no. Go on, Phantom Slayer. We know, Come we on, know. Phantom Slayer. Danny. Yeah, run go through her well. Yeah, And then the draw sword. Alright, fi cael. Na fi ddim. Nice go. Get Keep Emo. put on now. Nice guy. Na. Kent. Oh, Canol. Canol, Ken. unlucky side right. Need boost. Doing Nolan boost. Yeah. Get doing Cal. Oh. Yeah. Fi ddim efo Mind. boost. Nice guy. Fi'n mynd nôl. No that. Emo. Doing Canol guy. Okay. Fi'n mynd canol. O na, fi'n cael hwnna. O, fi'n mynd. Nice. Lan. Yep. Oh, Fi'n cael. Does ddim gan fi yn boost. oh nice no, nice no. Yeah. Okay. Oh, Yep, go on, Kent. Fought fi. Nice. Nice, Kent. Ww, bach o Unlucky swagle side. nawr rhwng y doi tîm. Ti'n siŵr mae Hyde ddim ar tîm nhw? Na Na, joke. na, na. I just got a point there. High right mynd am hwnna. Mae gen i. Fi'n cael. Ww, unluckus, hai. No. Ie, fi'n credu ni'n mynd i colli'r gêm yma, ond ni dal... Ti dal Ni gyda gael gêm ennill y arall, gêm nesaf. so just ewch syth Fi'n meddwl mewn ti i'r angen gêm fi. eto ar ôl y gêm yma. Canol o. Go on, Ken. Unlucky Hold on. Sperkin. Pinch. Yeah. Like, Right, syth Carl mewn i'r back. gêm eto. I'll pill. Okay. Yeah. Yeah. Right. Yr un tîmau. Beth ti'n digwydd os ni'n adio personau i'r dwy tîm? Wel, dys dim ot, ond fi really eisiau'r tîmau sydd yn mynd i gystadlu i bod yn ymarfer mewn tri, achos chi'n mynd i bod yn cystadlu fel na yn y twrnamentiau a'r cyngrair ar ôl doleg. Felly, dwi ddim yn defnyddiol i cael un extra, achos mae'r dynamics o pasio a faint o gwagle sydd ar y pitch a pethau yn Mae'n wahanol. wahanol. Yeah, Ac o'r boost hefyd. yeah. Fi'n mewn canol. O na, chwarae teg. Dim bod Mae ar... fair. Fi wedi bod yn aros i Phantom box, Slayer a yes, High yes, Rect yes, chwarae yes, gyda'i yes. gilydd am spel, ond fi'n credu oedd problemau gyda controller High Rect tro High diwetha. Rect. Sorry, Kent. Ond nawr, There chi mae'n Kent good. Canol. Achos mae tri tîm nawr eitha cystadleuol. Na, mae o cystadleuol iawn. Sef y chweched, blwyddyn 11. Na, fi ddim yn lan hwnna. Fi'n mewn. O, anlygus. Go on, guys. Jump, jump, jump. Nice guy. Nice go. Oops. O, Na, hwnna mewn. Nice. Nice guy. Ie, bechgyn, Team fi'n credu players. chi Nice. hanner a hanner am mynd am fe neu beidio, High Rect a Phantom Slayer, a weithiau, just... Fi'n credu mae controller high wedi mewn, mae ddim yn symud. O ie, mae'n... Wait, we're See, good. min damage, really. Yeah. Just-
paid dal nôl, achos unwaith chi'n dechrau dal nôl, mae'n neud y tîm arall, mae'n hawdd I nhw just mynd syth mewn a dwyn y pêl. Get box. Let's get. Right. Josh, os ti eisiau neidio'r tîm blwyddyn 11? So, tîm Cwm. okay. Sorry, guys. Need your help. You know how to? Alright, mae Tom. Rwy'n lan am hwnna. Gethin? Rwy'n lan. Maybe. Sorry, no. Does ddim Rwy'n gael lan. yn boost o'r gwbl. Can even boost. Wrong. Eisiau mynd am major ball now. One get. Nice get. Pa ddim mewn. Anlogys. Fell. Anlogys. We know. Rwy'n not lan now, rwy'n lan. Lan yn mewn, ten. O, da iawn fan o Slayer. Munud, eiliad olaf. Arbed gwych. Ddim efo boost. Millisecond. Oh. Fake. Fake. Wrong card. Fake. Right. Josh, nes I colli hwnna'n gafan gwbl. Right. Oh. Ron. Yeah. Nice. Go on, Josh. Actually, mate. Got him. Nah, we didn't. Already messed on the land. No. Hi, ti'n cael hwnna? Team land yma. No. I'm looking sorry. Rwy'n box. Mae'n canol. Yo. Oh god. Oh, toxicity. Oh. Rwy'n cael on. Fi jyst yn ôl mewn ffordd o pobl Mae gen I. ar Idem. y tîm Rhymni. Team pinch. Your land. Oh, nice Kens. Good. Toxicity. Oh, Oh, Mackenzie. anlogys. Kenzie. Kens. Ddim ar. NTV. Oh, sorry. Hwnna mewn. Go on. on. Okay. Na, mae ddim ar. 100 man, 100 man. Y pil Kenzie naw. now. O, Dwi'n dyl cael. hwnna. Mynd nôl I canol. I'm in. No. Dwi'n mynd nôl hefyd, dwi'n angen boost. Ddim efo boost. No? Nice, no. Rwy'n dealing. Yeah, dwi'n mynd box. Nice no. Nice, no. Diolch. Kens. Right. Gêm nesa bydd Tom, RL, 2 chweched dosbarth a Phantom Slayer. Okay? Josh, ti'n mynd I bod y gêm ar ôl hynny, okay? Os mae dal gyda ni. Wait, a game ar ôl hyn? Nôl. So yeah, gêm Oh, ar ôl next hyn door. nawr. Nice, no. Nawr Ni'n ni'n mynd I ôl bod... to. Diolch, Kens. O'i fi'n pinchio hwnna gyda rhywun. Ha? Kenzie, ti'n gwybod beth i wneud? Ti'n cael hwnna, Josh? Oh. Yeah. Garo. Okay.
Rwy'n rhoi hwnna mewn box. Dod ar Yay! Brazil. Da iawn, Phantom Slayer. Chi di bod yn Wait, na, gweithio'n maen nhw wedi galed. Brazilian ni naw. O, na. Brazil. Eto siarad y schools ni. Okay. So, chweched, Tom RL, Phantom Slayer a 2 chweched yn erbyn blwyddyn 11. So, pawb arall i neidio off. So, Welshie, Jay, os chi'n gallu neidio off. Wait, so Josh neu fi, Harvey'n Na, Phantom? Josh, ti'n neidio off, ti ddim yn chwarae game nesa. Ti'n chwarae game ar ôl hynny, O fi okay? eisiau spectator. Yeah. O fi eisiau O, spectator. Josh yn swnio mor drist am hwnna. Okay. Na, fi ddim. Reit, Josh, gadael. Yeah, Na, mae os chweched... ni'n gwasgu wedi, wel, fi gallu mynd mewn i spectate. Okay. Party do we are? So, ni eisiau cwm i bod blwyddyn 11 a Rhymni, Phantom Slayer, Oh. Tom No. Ydy yn 4 ar 3? a chwechad. Yeah, 4 yn erbyn 3 yn union. Ah, okay. Oh, okay. Okay. Mae gen i booster. Gethin yn fi. Ni yn carrio'r silver. Dwi'n mynd chwyth. Oh, Tom, gaf fi'n mynd O am bryd i boost. gilydd, fi'n credu mynd ddau jyst i newid cwpl o bethau. Achos er tegwch, bydd Lloyd probably yr equivalent o 2 i gymharu gyda'r chweddill. So dweud hynny, mae Phantom Slayer wedi bod yn chwarae yn really dda heddiw. Felly, ie, bydd yn diddorol i gweld. Against. Sorry, guys. Cael lan o fanna, cael Ah, lan. hi, Neu Rex. drwm yn gyda. Ie, da iawn chi. Mae'n bai fi. Nice shot. Da iawn Phantom Slayer. Shot gwych. Diolch. Ddim yn siŵr beth oedd hi'n neud. Okay. Oh, Tom, ti'n mynd am Oh hyn? no. Iawn. Just yn dweud, mae 2 Tom yn y tîm, so dwi'n... Oh yeah, confusing. Yeah. Right, so bydd rhaid i ni galw rhywun yn God. enw gwahanol. So God a wedyn ni na. Yeah, actually, God, gallwn ni gael, achos mae wedi enwi hi'n fel God Tom, falle nawn ni just galw fe'n God. Sy'n ironic. Yeah. Fi ddim yn god. Fi God. ddim yn no god. Fi'n meddwl mae dad rhywun yn Let's go, secretly God ar tîm nhw. Yn y byd fi. Gethin yn fi. Oh, nice, Phantom Slayer. Oh, hwnna. Oh, sorry. Oh, no way. Da iawn. 87. Good, good. Oh. Hwna'n mynd gloi. Ooh, Dwi dal yn cael e? Yep. yeah, and a Mewn y box. canol. Mae gen i. No. Okay. Dwi'n cael. Who's in that? Nice, yeah. Oh, right, Sorry, boys. Coronel. Good lad. So, yeah. Unluckiest one at Tom. Yeah. Fi angen Rhaid charge am cwestiwn i ffôn. fyna Phantom os bydde fe wedi bod yn well i driblo fe tipyn bach yn lle bwrw fe'n erbyn y wal. Cael mas, Tom, cael mas, god. Flawless. Cael am it, god. Go on. Go on, God. Hwnga. Dal yn ti. Dim yn box. What down? Yeah. Nice. We know. Fi'n mynd nôl am bw a dim Yeah, ots ma'n yeah, literally yeah, like dim that's byd. Against. Hwna'n mynd i fynd... Nice. Canol. Canol. Yeah, rydym yn cael boost. Rwy'n mynd lan am hwnna. God, I'm on your right. Ni jyst yn gallu chat o'r beth. Yn y box. Dwi'n efo Oh, first Nice, goes yeah. good. Gallu dilyn yn y canol. Down Dwi'n Harvey. it. God. Dwi'n, like, just, yn y fan o. Canol. Oh. Dwi'n gael hwnna. Fi ar y dde, os Oh, mae okay. rhywun eisiau pasio fe draw.
Okay. Un fi. Geth, big boom. Nice. Ooh! Oh, go on. Oh, fandom. Man. And a box. From box. In rhywun. Nice house. Yay! Da iawn, Harvey. Ti yno, man ar lle. Sgorio gol. Croesiad dda, actually. Good. Mackenzie bach yn araf fyna. Oh yeah, ni gallu No. chat on No, every it can kick-off. Yay! Sut? Oh, Plan. O, chys mae Pedro ohonych chi. Yeah. Yeah, Oh, right, felly okay. ni'n cael on goal. Wel, Mae gen i, o'na. Mae'n neud am gêm really agos. Mae wedi bod yn eitha... Ie. gêm Rwy'n bw hwnna really mas. wylio, Da. tywydd. Nice. I'm going. Gentin with header. Fi'n credu na i gael sgwrs gyda Mr Richardson cyn bo hir i gofyn os faint o tîmau mae'r ysgol yn gallu Challenge. Hwnna'n lwcus. Gethin. No, hwnna beth fi. Da iawn fandoms leia. Oh dear. Oh dear, oh dear. No, Tom, ti'n ti'n mynd? driblo Dwi'n fyna, gutio naeth e just tia ti fyny. Oedd e bach fel lay-off, really. Ie. Phantom Slayer. Oh. Box. The boost. Fi'n da textio, apparently. I'm sorry, Ken. Josh, nes i just dweud ti'n dda textio? Yeah. Edrych mewn y box. Okay. Okay. Nah, fi'n stop on. Yeah. No. That's good. Right lan. Mae gen i. Right. O'na, fi newydd Os pasio mae fyny. chweched dosbarth, Be? Huh? os chi'n llwyddo i ennill, be fi eisiau chi wneud yw i God Tom i gollwng allan. No, So mae'n dwi'n mynd cael- nôl i 3 chwaraewyr. Okay. O, iawn. A wedyn bydd y tîm arall wedyn gyda 4. Achos mae fe bach o challenge, really, a gyda'r enillwyr yn cario ymlaen. Ond just bod ni gyda'r chwaraewyr cryfach yn ymarfer trwy'r amser. Dyna'r prif peth. Oh my Nice god. Gens eto. Oh. Yeah. Un fi. Fel fi'n gweld chi'n mynd i bod yn chwarae yn erbyn tîmoedd a mae'n teimlo fel chi'n chwarae yn erbyn 4 chwaraewyr, so mae fe'n ymarfer dda. Fel rai o'r tîmau yn y tournament eSports Wales, o'n nhw'n cryf ofnadwy, so... O! Trinigeiriad. A dwi'n... Dwi'n Yn un o'r agos. 10 gyda'r sgiliau i dod nôl. Gyda 20 eiliad ar ôl. One get, boom it. Nice go. Nah. Fuck, I go no. Is he got point? Mackenzie! Go! Oh! You need to try double Da iawn, Tom. God Tom nawr. No. Okay. Oh. Nice. Cadw fe'n... Oh. Game da. Gen na. Gwych. Da iawn fechyn. So, nawr fi eisiau... Os, God Tom, os ti'n gallu neidio off... Ti'n offi y boost fi? Ti'n gallu dod nôl wedyn. Nawn ni cael... pwy bynnag arall sydd ddim. So, Josh, ti nôl yn y gêm yma. O, iei. Fi'n credu oedd y tîm cyntaf, Charlie... Pwy sydd ddim yma sydd heb... pwy sydd ar ôl sydd ddim yma yn chwarae, sydd wedi just chwarae? Mae... O ie, Fi mae wedi Day wedi mynd, chwarae. so... Ie, mae wedi mynd, so pai phoeni am Day. Charlie oedd y person arall, oedd e? Fi'n credu. OK, so be na i wneud then? Os ni gallu cael Tom RL ar y tîm arall, so ydy e wedi dod nôl? So Charlie,
Tom, RL, Josh. Wait, yn ni'n mynd yn erbyn blwyddyn 11 nawr, ni? Na, pwy wnaeth ennill? Cofio Ni? Phantom a Red. Phantom... Yeah, so be fi eisiau chweched, achos chweched wnaeth ennill, yeah? Oedd y Ie. gym wedi mynd Yeah, ar so y chi'n aros yn cwm, pwy bynnag oedd yn chwarae just nawr yn aros yn cwm, a wedyn y tîm arall yw Charlie, Oh, Josh. Tom, Josh. Josh, mae, So have ymuno come. Right. Wait, Josh, ti ddim yn chwarae nawr? Yeah, Dwi'n ti ar credu. tîm Rhymni. Ie, fi yn. Ond ti ddim ar y tîm i cwm, ti ar Rhymni, Josh. Ti'n mynd fi ymuno mewn? Fi eisiau ti mynd ar Rhymni. Wait, Josh, ddim bwrw pil. I know. So fi eisiau Tom, RL, fi eisiau High Rect hefyd. Ie. Fi'n... Sgur. Drifts range. Ble mae Harvey di mynd? Oh. Harvey, ti dal yna? Oh. Mae Ie, Harvey, ar, ti'n ar tîm cwm? And Rhydol. Okay, cool. Ni'n chwarae adman. Pranked, o, ti'n ar cael dy pranked. Na, Harvey, ti ar tîm ni? Fi'n credu. So High Rect, ti Hi, angen ti mynd ar ar tîm tîm Rhymni. High Rect? Hai, ti'n mynd ar tîm Rhymni? Yeah, dyna Hai, ti. barod, 3, 2, 1, mynd! Okay. So... Dig mas o dig. Pwy Mae gen i? Tom a Phantom, okay. Na, rhan blaen. Un fi? Yeah, ti dal gyda Tom a Phantom. Okay. O na. So High Record a Josh. Digon o gyfathrebu nawr. Nice, Tom. Down. Diolch, Harvey. Hwn dig mas o Actually, dig. oes, ble mae Charlie? Di wedi diflannu. Rwy'n Ie, ma' pawb- gofyn os mae Del Arno, neu mae'n chwarae. Mae'n general. Yeah, gofyn i Charlie ymuno gyda tîm High Rect, God a Josh. Dydy Tom methu So darllen. Rhymni. Is he spell I got it mewn chat. 3 waith. Tom dal yn mynd. Ma' hwnna'n ffain nhw. Oh, Ooh! Fi ddim yn siarad ddari. Ydy bron o golo. Gad i edrych. Dwi'n gwybod beth sy'n digwydd gyda fi, ond ie. Neb angen marw am y ping fi, mae just yn 700 rhywbeth. ti'n gallu mynd Havas ti eisiau? Josh, beth yw'r pwysau wedyn ti? Fi'n teleportio! Down. Pryd fi ddim yn gallu teleportio. Fi ddim yn gwybod mae yna unrhyw beth fi gallu gwneud am hynna. O, dyna pam mae'n mor dda. Her mae'n cael pili pala ar pen fe. Pwy arall? Dwi'n cael, like... Mae hi hedfan yn gwell. Ie, does dim angen boost i mynd lan. Dwi ddim yn cael boost i cael shot gwell. O, cael yr un yma, cael yr un yma. Neu ddim. Wedi O, ffigio. mae'n un reach. Un ti, Phantom? Un munud, ond dyw Lloyd yn Johnny. Ie. Ond mae'n Mae chwarae hi tîm angen mod neges. Lloyd. Mae fe ar y Discord, ond... O, ni just wondro, ond mae'n methu i wneud Fi hefyd. angen bod dawel. Mae di anfon neges yn y group chat ni, mae'n dweud... Mae ping fi ddim yn hoffi oes fi. Oherwydd mae yn barod gyda fel y season rewards e, so... Ddim yn siŵr. So achos mae gyda Season Awards am beth? Rocket League? So ti'n gallu cael fel ranked, wel, ti'n rank o lan mewn competitive, Right, a ar ôl ti ennill fel nifer o gemau. yeah. Ti'n cael y rewards yma ar diwedd y season. Yeah. A oherwydd mae'n cael hwnna, dyna'r unig reswm roedd yn chwarae, apparently, so... Alright, so as long as mae gyda shiny medal, dwi ddim really eisiau chwarae unrhyw mwy, Ie. achos mae gyda'r tarian sy'n dweud bod Lloyd yw'r gorau yn y byd. Yeah, pretty much. Oh my gosh, Lloyd, mae angen rain check.
Bydd rhaid ni gael sgwrs gyda fe. Ydy hyn yn mynd ar y stream? Mae gen i. Ie, mae yn. Bydd ti'n gallu ail-ddangos hwn nôl i fe, dweud, come on Lloyd. Bydd ddim byd am cael plastic figurines a fel tarian bach. Beth yn y byd? Beth ydyn ni'n gwylio? Fi'n at max lag, fi'n at 990. Pedwar Wait, Tom, dweud... ddim Tom. Josh, dweud 999. Diolch bawb yn set fi ddan. Right. Sut ydw i'n dod mas Dwi'n mynd i'r o... Ie, mae Josh ddim yn gallu symud. O, na i swapio gyda Josh te. Nawr ti gyda -3 person. I'm paralysed. Oh, sorry. Bach mae internet o fewn i mynd mas. Na, mae'n fi dal yn redeg. O fi jyst wedi edrych o'r ffôn fi. Ti dal yn Wel, redeg? paid ydych o ffôn. Ie, mae ping ddim yn hoffi o voice fi. Ie. Hwna'n neud sense. Fi'n behind the car redeg. So, basically, bike. Wedi gwneud rhywbeth. Wedi gwneud rhywbeth arall. Na, cael fi sgorio. Mae gen i. Oh no. Plead am sgor. O! Nath hwnna ddim fod i ddigwydd. Ar y gan. Mae gen i. Okay. Pan mae un hero saith dib yn sownd â chi. Be, fi cario ti gyda ping? Na, pan wyt ti'n bobbo fi? Na, mae wedi gemau sgorio fideo yn popeth. cario. Okay. Gemau fideo wedi cario ni. Na, nes i golli chi. Anyway, okay, right. Felly nesa, os ni'n gallu cael blwyddyn 11 nôl, a tro yma, os ni'n gallu cael high-rect i swapio... Efo dad. Na, actually, fi'n credu mae hwnna'n eitha teg. Nawn ni cael blwyddyn 11 yn erbyn cwm sydd gyda Phantom Slayer. So, high-rect, os ti'n gallu neidio mas ar gêm yma, bydden ni'n cael chi nôl ar ôl y gêm nesaf. Josh, God Tom a fi'n mynd i mynd allan. So, yeah, fi'n credu bydd hwnna'n gêm eitha dda. Na, gwn i'n neud hyn rhywbeth pwynt tro gyda fel wedi yma, fe'n fi... Yn chwarae, ti'n gallu gwasgu ready, so ni'n gallu mynd am spectate. diwethaf. Ie. Phantom, yn erbyn y blwyddyn 11. Ie. Rwsut fi'n Mae jyst yn meddwl, mae fe'n syniad da, os mae Lloyd yn pigo fyny trophies a ddim yn troi fyny ar gyfer y cyngrair go iawn, mae rhaid i ni dechrau arbrofi gyda chwaraewyr eraill hefyd. Felly, ie. Ond ni amlwg eisiau Lloyd i O, dod na, nôl. ddim mynd ar tîm eto, ddim mynd ar tîm eto. Okay. Felly, A os am blwyddyn Mae'n mynd i 11, dechrau neu nawr. bydd y gêm yn dechrau eto. Ie, Mae'n blwyddyn mynd i 11. dechrau ar hunain nawr, as ti wedi mynd ar tîm. Na, bydd e ddim. Fi ddim yn credu. Ie, bydd yn. Bydd e? Ie, O, ie. O, gweld. Dyma'r bots. un yn erbyn 2 gyflym. Wait, so... So ie, blwyddyn 11 yn erbyn chweched a Phantom Slayer. Dyna bydd y teams. Ond mae just cael blwyddyn 11 i ymuno gyda'r gêm yn gyflym. Chi'n soundio fel robot. Mae rhywun yn mynd lle Lloyd right nawr, mae nhw'n... Pobl yn O, mae Lloyd yn ymuno mewn, ydy e? O, na. Yn i'n neud joc ar blwyddyn 11 ddim yn joino, a fi wneud ynw gyda Lloyd. O, falle, ie, falle. Na, right. Dwi newydd cael fy bod. Right, mae blwyddyn 11 newydd ymuno yn y lobby thing yna, so os ni'n gallu cael Phantom Slayer ar chweched a yn erbyn blwyddyn 11, bydd rhaid i chi just, sgorio gol yn gyflym blwyddyn 11. Ie, just sgorio gol gyflym. Sa'n mynd mas o'r ffordd. Hafi stop. Ni'n trio sgorio, dyn ni? O, na, ma'n angen sgorio. Na, gadael blwyddyn 11, just sgorio gol, a wedyn awn ni ddechrau o dim neu un. Right, dechrau o nawr. Figure mas sut mae sgôr yn gweithio.
Gwasgu, Ti'n gwybod sut mae'r sgôr yn button ar y gweithio? controller ti Na, yn I need chwarae. to cael moment. O, oce, Ready. hwnna'n ffain. Right, ti'n mynd. Ken, ti'n cael? A fi'n deall beth ti'n dweud, Harvey. Pai phoeni. Right. Gethin. Oh, God. Oh, dwi yn trash. Oh, na, nice fi job. ffeindio. Da iawn. O, Phantom, ti'n rhy da. Oedd hwnna'n nice. Good. Sut yw loco yn lagio? Fi'n meddwl... Mae'n 999! O, dwi'n lag o'n ar hefyd. Wyt ti? O ie, ti off your curse fi. Os fi'n mewn spectate, mae at least un person yn lagio ar y game. Wel, ewch allan then, Josh. Achos o'n i eisiau lagio ar y game. Fi chi'n dod Just nôl, do it. ond ys dim Na. pwynt i ni gyd dioddau achos ti'n Ma'n gwylio. lagio. Ti'n gallu gwylio ar y stream. Fi Wyt ti? ddim yn lagio mas pobl eraill, mae just yn fi'n lagio, achos Josh, mae ti yn brawd a oherwydd chwaer rubber fi yn ar band. TikTok. Rubber band? Fi ddim yn deall o'r jokes Na! ti. Dwi'n methu ymdopi gyda hyn. Da iawn, mae hyn yn gêm agos. Mae brawd a chwaer fi'n gwylio TikTok, so internet fi ddim yn gweithio Mae wedi properly. mynd bounce. Edrych ar y Oedd rhywun yn bumpio fi ond hwnna'n iawn. Yeah, well, Yeah, ti'n that's gweud... advantage. Right. Right. Pugman, dwi'n meddwl bod faking mewn all chat. A wedyn... O, dyna ni. O, Nice, Nice. Ken. arbed dda gan Mackenzie fanna. Mae Noah O! gyda'r bêl. O, mae wedi ffrwydro. Someone's dad yn obliterate o. Gada. Gethin. Does O, dim gan fi Harvey. boost fi'n mynd nôl. Na. Nice, Okay, Ken. Does dal ddim gan fi yn boost. O, Drianna yn y ti. Diolch am y pwnt. Oh my Ooh, god. Noah. Oh, Lle mae'n syniad da bod ti'n dweud wrth pobl hwnna i nhw gwybod. Does Na. dal ddim gan fi yn boost. Mae loads ar y cae. nice, Noah. Sorry, Ken, dwi'n gen i No, ddim boost. Dwi'n angen mynd efo hwnna. Mae'n sgilio ar chi. da iawn, Noah. Diolch. Mae pawb yn cymryd boost fi, fi cael 0. A rhaid ti just mynd yn gyflymach. Wedyn bydd gyda ti boost. What? Mae'r logic yna, ti jyst angen gweithio fe mas. Go, no, go. O! Rwy'n mynd am hwnna? O, O! Kens. Nice, Ken. Nes i troi fyny yn y diwedd i'r party, Mackenzie. O'n i poeni tipyn bach o ti'n mynd i neud rhywbeth. Nes ti reversio? Nes ti sgorio trwy reversio a neidio, Mackenzie? No. Oh god. Gwych. Only. o, dwy'n. Oh, no. Mae pobl mewn bronze yn dechrau gwneud age balls. No. Mae'n terrifying. Get him in box. Okay. Come on, box. Mae Mackenzie lan hyn yn bad. Baby. Harvey. Oh, no. No ar y bêl. Sorry. Lot. Yeah, mae'n fine. Oh, nice. Ysgoi. Ww, bron. Gethin. Nice Gol gwych. Nice. O fi Nice nôl tri mynd i ôl, ne? Deal. That. Da iawn. Oof. Ken, ti'n cael? Dwi'n mynd lan. Phantom just yn dwy'n pob Nice challenge. boost.
Herfi byth yn cael yn rhyw, Congrats, mae pawb yn doing fy boost. Just... Ti angen ei popeth, ti angen i ôl boost. Oedd hwnna'n risky iawn fyna Phantom. Ddim yn cael gwared o fe. Yna beth y gêm yn yr am. Ydy e? Rest. Dim yn boxer. Have we? Empty path? No? The Okay. preset. Nailed it. Dwi angen boosty. Nice Kens. I'm taking new maths. Ooh. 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 Oh no. Okay. Nice challenge. No, no. No. Please. Please. Gadael ni sgorio, please. Right, be fi'n mynd i wneud dim game na. nesa yw fi jyst yn mynd i ychwanegu high rect i tîm chweched. Cool. Okay. Achos fi'n credu gawn ni... na, fi di rhoi rect anghywir, mae'n dweud reeked sydd yn rhywbeth drewllyd. Ond dim ots, bydd e'n deall yn y chat. Felly... fi eisiau'r un tîmau, ond y tro yma fi eisiau i high rect i ymuno. A... Mae'n mynd i gael yn her mae neb yn cael unrhyw boost. Wel chi gyd gyda boost sydd jyst angen ffeindio nhw ar y cae. A cyfathrebu. So, high rect. O, pan mae y bymbag fi'n chwarae gyda y clwb Rocket League, mae pobl ffrindiau fi nawr. Sorry? So, pan mae fi'n chwarae Rocket League gyda chi, mae pob un o ffrindiau fi dod ar. Okay, wel os ti eisiau chwarae gyda nhw pam ti ddim yn chwarae fan hyn, na wedyn neud yn nôl pam fi'n... Na, fi ddim mynd i. Fi'n probably just gael kicked all over, i bod honest. Okay, well... Right, so just aros i... Bread. So neb i ymuno eto nes bod pawb yn y lobby. Neb dod mewn tîm tan bod mae high rect mewn. Achos wedyn neb bydd e jyst yn dechrau. Gobeithio mae di Beth am ni gyd mewn i autocam? 1, 2, 3... A mae'n dweud, rydw i mynd i chwarae gêm arall. Okay, so nawn ni... as in... Ydy yn gofyn cwestiwn fyna, dyna cwestiwn. Ble? Beth mae'r atal nodi yn dweud? Mae ddim, mae jyst yn dweud rydw i'n mynd i... So mae hwnna'n swnio fel just... mae just statement yn dweud. Wyt ti... Wait, ydy'n... Chwarae. Okay, beth os then? Os dyna'r peth... Whoops. Right. Fi... Nawr mae'n mynd i dechrau. Fi eisiau... Phantom... yr un tîmau, ond byddai'n ymuno gyda high rect. O na, okay. Sorry, ddim high rect, gyda y tîm oedd wedi colli. Cool. So neidio mewn gyflym achos, canna ni. O, wait, yn ni chwarae? I'm ready, dros i wedi. Lano. Sorry, bach yn... Rwy'n blaen, mae gen i. Nice. Dalyn ti. Gethin? Dwi yn y canol. Dwi'n mynd dros. Get to go, man. Oh, sorry, I'm dod fod yn ei ti. I'm fine. Mae gen i. Mae gen i mae Phantom yn cael. Ti ddim. I fi? Da iawn, Tom. On a box! Oh. Okay. Wrong guy. Nice. Dwi'n gael.
Os ti eisiau mwy carnage na hwn, ti just gallu rhoi rumble ar. Ti fod yn even mwy carnage. Go on, Harvey. Oh no. Oh, whiff. Biff. Mae y fan ti'n greid da. Mae fan Mynd â hwnna. Dwi'n canol. Dwi'n mewn box hefyd. Yndi? Da iawn Phantom Slayer. Dwi'n mewn box. Ie. Erbyn. On top. Canol. Ydw fanna. Oh, nice. Am ddiffyn Be sy'n gwych fan'na. digwydd? Waw. Nice o. Dwi'n oedd gythu lan. Dwi wedi cael ei chwathi. Ie. No, oce. Mae gen i. Ento. O, na fi ddim. Nice ga, hwnna fi. Oops, sorry. Oh, dyma fi wedi cael hwnna. Ah. Oce. Oh, da iawn, Harvey. Right nôl ga. Yn y box. Mae gen i. Unluckus. Waw. Un tîm. Go on! Gath. Oh, unluckus. I totally celebrate or too early. Yeah. Falle. Nice ga. Oh, Ooh. fab da. Uh-oh. Ah. Oh, Brian. Harris. Gath. Oh, dyma dwi wedi galw mwg. Oh, unluckus, pawb. No, yeah. Stop pobl sy'n gwylio stream. Mae gen i. Mae lot o bobl Nice yn note. wylio trwy Periscope, trwy Twitter, Twitter. Mm. Oh. Nice. Yn dros. Oh, Bron Kens. Gath. And draw. Oh, Randall. i fi. Nice. Oh. Da iawn, tîm. Da iawn. Fi pas fe i Tom, Tom pas fe nôl i fi. Mae yna her ni'n cael ti ar tîm ni. Wel, o'n i ddim yn mynd i ddweud unrhyw beth, ond, you know. Na, fi'n credu chi jyst wedi gelio a chi'n dechrau cyfathrebu'n erbyn No, well. ti'n cael. I fod yn dig. Bach o hyder. Un pwynt. Ie, yn amlwg fi jyst yn really intimidating iddyn nhw, achos nhw'n gwybod Ie. fi'n... Ie. Be nhw'n gael fe? Pobl... ringer fe. Fi eisiau dweud ref, mae stream yn dig eiliad teol. So ti'n siarad wedyn dig eiliad teol mae'n dweud o'r stream. Okay. Ie, dyna fel oes ddim eisiau wedi gweithio. Methu credu bod ni'n... Ie, actually- i cael gwared o stream sniping. Oh no, I'm good at free. Oh, nice yna. Down Harvey. Cracked. Cracked. Gwych. Sorry. Gwych. Okay. Boom. Oh, good. Mae'n galw fi'r oi, her fi'n cracked. O, fi'n un person wedi o stream ti. Yeah. Get off. Oh, Bron. Oh! Na! Sorry, fi'n a ffordd yn ywod. Was he? Oh, Post in all, post in all, post in all. Let's go, guys, let's go. Oh. Box. In box. Not sorry, box machine broke. Oh my god, pum Just dim gael beiliad. nhw sgor in my goal, please. Nes i pintro hyn gyda fe? Mae hynna actually pretty cool goal. Nice Na, gol ti mewn 5 eiliad, dwi ôl yn chwarae i sgorio. Yeah, kick off. Gethin mae hir o ti.
Noah? On there. Noah? Mackenzie. Oh. No, please! Thomas. Mackenzie. Mackenzie. Drink last time. Game dash. I am backing. Da iawn pawb. Yeah. Oedd o'n game gwych. Mae neb yn gwylio stream ti nawr. Bit Oedd fi'n unig person Ydy e? YouTube Ie, mae lot o pobl yn gwylio fe trwy, beth ti'n galw? Periscope. Trwy Twitter. Right, felly, os ni mynd nawr, pwy sydd eisiau chwarae sydd ddim... Na i just roi neges. Pwy sydd... So nawn ni chwarae am hanner o'r extra? Ie. Chi angen o'r ymarfer i bod yn dig, felly... Ie, fi'n credu be gallen ni wneud nawr. Gweld pwy sydd am Fi chwarae. cael idea. Beth? Fi ha game ai fideo versus Phantom. Na. Na, achos ni eisiau'r tîmau gorau ar trwy'r amser, so enillwyr y gemau. Ond fi'n credu, be nawn ni wneud yw, os Na, joke. chweched yn erbyn blwyddyn 10 a na i neidio allan o'r un yma. Wait, what? Okay. Oh, right, yeah. Yay, fi mewn chweched naw. Yeah. Yeah, Ma' nhw wedi just am adopto nawr, fi. just... Ie, dwi'n Ti di cael ei amddifadu, just am sesiwn. Yn chwarae 24/7. Mae'n llawn stress a... Mae Phantom basically yn y chweched. Ie. Ie. Ma' nhw wedi adopto fi. Ie, am nawr. Pa adoption centre oedd nhw wedi? Fi'n credu, Josh, ti'n dda fel sylwebydd. Fi'n gallu gweld chi'n gwybod lot am Rocket League. O ie, fi'n gwylio Sunless Calm. Wyt ti? Ie. Mae'n doniol. Probably gwylio Sunless Calm, ie. Okay. So ie, chi Wait, ddim hwn gyda yn help fi nawr tiebreaker tro hyn. Ma' yma, nhw wedi so... ennill 2 a ni wedi ennill 2 yn erbyn nhw. Pwy nawr? Yn erbyn Rain. Chweched yn erbyn So ie, blwyddyn 11. good. Hwn yn fel y tiebreaker. Ie. Na, pan wyt ti'n bump fi? Hwn I just Harvey did cross, that. Harvey cross. Mae fel traffic fanna. Oh, Mae god. nod yn y down. Maybe Maybe. backflip. Oh, Rwy'n right teg. Goda. Rwy'n aros am y cross o. Ie, oedd doi o chi fanna yn barod i bwrw fe mewn. Ie. Mynd lan. Nice Oh, no. come on. Fi'n gwybod fi di gadl eich tîm, ond come on, o'ch chi lot gwell na hyn. Fi'n credu mewn Coleg, achos fi'n hollol rubbish ar y gêm yma, ond just achos o'n i ar y tîm chi, rhywsut, o'ch chi di ennill y gêm. Achos mae 4 person against 3 person yn intimidating. Yeah. A wedyn y pobl ar y tîm gyda 3 person yn gael, like, mae'n like nerves. Yeah, Coleg, dyna beth fi'n dweud. Yeah. Oh, Psychology. true bwrw yn dros. Yeah. Oh, Sorry, Ken. Gethin. Sorry, Ken. Oh, Hyder sydd angen, achos... yes! Goal snatcher fyna, Phantom Slayer, wow. Be? Na! Weles ti hwn, edrych ar hwn nawr. Oh my gosh. Nip. Boys, hwnna'n gol fi. Be? Na, fi'n dribble Harvey o yna, fe lawr holl ffordd. field. I'm two men. Just bod chi'n ennill, dyna'r peth bwysig. Yeah. Da un. I don't think can't keep you there when bod y top ar leaderboard, man. O, dyna Mae fe gen i? si. O, na. Ti bod yn siarad gormod gyda Lloyd? Gethin. O, ni'n cael bant o dda gyda Lloyd. Ond fi'n disgwyl fe troi fyny am ymarfer. So di cymryd y boost up. Sorry, bet. Fanna'n shot da. Ond mae Phantom just yn rhy da am fythyn. Box. Wel. Wel, mae gallu bod, ond mae wedi colli cwpl o gêm heddiw, so... Mae gyd am sut mae pawb yn Nice. gwybod ei rôl o fewn y tîm. Yeah. So, gyda'r amser, chi gyd yn mynd i setlo am... Fi'n credu mae blwyddyn 10 Communication ar a stuff hyn o yn bryd neud. gyda gwell syniad o beth mae pawb yn gwneud o fewn
y tîm. Yeah. So, Yeah, fi yw'r beth Fi'n mwy o goalie bod o rest. fi'n credu ti'n sylwebydd da, Josh. Yeah. As fi chwaer gyda ffrind fi, Yeah. a fi'n just aros mewn gol yr entire game, wedi safio pob shot, fi'n meddwl fi'n all 3 epic saves mewn row a 1 save, Yeah. a oedd one of a ffrind fi just dod a pinch roi bant o fi efo wedi sgorio mewn ar y net. Oedd e? Yeah. O'r hard cross. Y peth yw, mae'n unranked. Dylfa fi'n cael yna. Nice guy. Mae dim even gwybod beth pinch on. Box fe, box. Yeah. No! Okay, sure. Nice, yeah. Okay. Keep going. Kent. Oh. Nice. Yeah, very bad, ti wedi gael. Nice ail goal Phantom. Wel, na, gol gyntaf, her fi wedi doi ni'n ar y ti. Na, eich ail goal. Na. Dwi'n meddwl Ian just wedi gorffen gyda'i gwaith craccio fe. Okay. Beth yw tagiau yn y Welsh Assassin? Neis, no. Yeah, hynna'n Welsh Assassin. Okay. Wel, mae croeso i fe ymuno mewn os mae fe... Yeah, fi just wedi texto am y clwb yna. Okay. Oh my god. Oh, yes. Neis, no. Ie, O mae... na, mae'r penguin wedi sgorio. Mae Mr James gyda... Mae wedi cael... job ychwanegol ar ôl ysgol. A mae fe'n mynd i ddechrau clwb gemau No, yn ti'n cael. Rhondda Canon Taf. So gobeithio byddwn ni'n gallu cael ambell i gêm cyfeillgar yn erbyn Rhondda Canon Taf cyn bo hir. Sy'n really cyffroes. Yr un goal na chi sgorio. Yr un goal na chi sgorio. Oh, fake. Mae gen i. O, anlygys. Oh, neis. No. Na ti di gadw e. Oh. Down Tom, dod Kent nôl. canol. Ddim yn gael boost. Mae gen i. Ie, ti ddim yn cael boost yma. Oof. Oh, fake. Go on, Yeah, Harvey. Ken, right now. Go on half. Ti gael amser. Amdani. Oh. Just yn teimlo vibrations Gethin. ar y coesau fi as y controller. Okay. Fyna. Yeah, eto. Dwi'n lan, Alfarara. Kens. Oh. Clear. Noah. Oh, fake. Go on, Harvey. Da Nice. iawn. 3-3 gyda 9 eiliad i fynd. Edrych ar y fake in now. Wow. Nawr, fake. ti angen sgorio gol Oh, arall. fake. Yeah. Beth bynnag, Tom. Dummy. Phantom, sgorio gol, gloi. Oh. Go on. Lads. Un pwynt. Oh, da iawn, Phantom. Nice Oedd hwnna'n save. arbed gwych. Yeah. Ac un arall. A Overtime, medan da iawn. spawdigaethus. Dwi'n mynd am e. Yep. Flat out. Am ryw reswm wedyn, fi'n meddwl oedd e dal yn overtime. Mae yn overtime. Mae o'n... Na, fel 0-0. Oh, right, okay. Canolbwyntio nawr, Phantom. Mae basically yn... Mae di gadael... Oh, Noah yn arbed y dydd fanna. Oh, whoops. Down Harvey. Dwi'n box there. Rhywun i bwrw fe lawr y cae. Nice guy. Go on, No. Neis, neis. Chwarae teg blwyddyn Game da. 11. Fi'n credu Game mae'r gêm yna werth ailadrodd. Oh, dwi'n gweld ti yna half. Yeah, sorry, in the end. Yeah. Nes Achos i ddim weld ti eto, y tan fi lan fel fi fel, oh. Ie. Dwi wedi gael plant yn stuck ar y post wedyn hefyd. Right,
Gêm, yr un gêm, achos cofio, pam chi'n cystadlu yn y cyngrair, bydd chi'n chwarae gorau o tri, felly y cyntaf i 2. So mae'n syniad i chi chwarae eich gilydd mwy nag unwaith jyst i ddod i'r patrwm yna o os chi'n colli'r gêm cyntaf, peidiwch phoeni, dod nôl gyda'ch gilydd, bod yn positif a trio dod nôl i ennill y cyfres. So bydd yn galw fe series, cyfres a leg, ydyn nhw. Felly. So, yeah. Hawdd, come on, just keep on you, lol. My boss is okay. Just keep on you, lol. Just... No. Just sgorio. Just bod yn crack. Just neud beth chi'n neud, ond yn well. Dyna'r cyngor gorau chi'n mynd i gael. OK. O na, ddim ni... O, whoops, fi ddim yn ymuno, sorry. Spectate. Go on, get through it. Oh, sorry. Fi'n rhoi y camera fi ar auto, as fi gallu gweld, like, wide range o field. Oh. Pens. Get middle. Ooh. Nice. Dyna fo fi wedi driblo. No. Da iawn, Gethin. Arbed dda fyna. Dwi'n gael. Okay. Nice aerial. Definitely. Get Cwm Rhymni. Kent canol. So un o'r tactegau chi'n gallu gweld, mae wastad rhywun nôl, neu ar ei ffordd nôl, achos maen nhw'n neud fel cylchdroad, so rotation. Rotation. Rwy'n trio gwneud musty fleck. Na. So ffordd na, os mae rhywun yn cael breakaway, chi wastad gyda siawns o stopio nhw. Nice out. Nice cans. Carry on my legacy. Maybe. Don't know it. Oh. Nice. Get through man. Right now. My aerial's ringing a fish. Post no. Nice Kent. Sure. Dyna fo rhywun yn cover o. Yeah. Just ddim di cyrraedd Phantom. Fi cael cwestiwn, sut o ti o subtitle Spinning Car Wizard? Be? No, ti'n cael. Be ti'n dweud, Josh? Mae subtitle Mackenzie yn Spinning Car Wizard. Okay. Nice, no. Oh, Tro gan wedi clywed am y teitl yna. Yeah. Yeah, bydd hwnna wedi bod yn really gwael os bydde ti ddim wedi sgorio hwnna, Mackenzie. Dwi just did this. Neidio yn yr awe. Bydd hwnna'n lwcus, actually, achos nes ti... Os bydd ti wedi gadle, bydde ti wedi bwrw'r postyn. Achos naeth y tîm arall helpu ti lot fanna. Oh, gosh. Oh, no way. Fake. So Tom wedi aros nôl. Nawr yn... Oh, ti'n colli fe. As ti ddim yn bwrw fe. Panic stations nawr. Right. Pwy sy'n gan fi rhyw boost? Get. Nice. Please. Fake. Save her. Get. Oh, na! Get. Nice get. Ni cael about match arall o hwn wedyn mae amser yn drost. Dwi'n mynd lan. Wel, os ti eisiau, Josh, fi'n gwybod ti wedi bod yn aros yn am y neddgar. Os ti eisiau, ti'n gallu ymuno gyda'r tîm sydd yn colli. Beth oedd wedi digwydd? Ers pryd fi? Ti eisiau fi ymuno gyda'r tîm cwm? Na, ddim nawr, ond y game nesa. Yeah, game nesa. Yeah. What? Dwi wedi bwrw? Ti wedi bwrw hwnna mewn. Canol. Get. Yeah. Mynd nôl mewn. Yeah, we're down. Oh, God. Eto. Having tea. Eto again. No, mae'n
Geth. Nice Geth. Eto, Ken. Rhywun yn yna. Mae pawb fan Nawr, hyn Phantom Slayer, mae rhaid i chi mynd... O, yn mewn clan ond dim game high video. Nailed it. Okay. Oh, nice I snore, nice snore. No, land. No. Lan. Sgenny them beat, Ken. Ken's. Ken's canol. Dwi'n Oh, trash. na. Tom. That's fake. Mae dummies ti'n gwych, Kenzie. ond No. mae neb o tîm ti'n gwybod beth ti'n neud. Nice Ken's. Geth, O, na fi. Nice Man. Ti'n meddwl Pam Hedfan? Dwi'n gwybod beth mae'n digwydd. Sam Mackenzie. Yeah. Come on now. Right, dwi'n mynd yn boost. Oh, they actually just clywed Dwi'n get paintbrush. Ti'n gallu clywed beth? O, ie, hwnna... Paintbrush hwnna is bad, fi, guys. painter, and Nice. hallway bit. Yeah. Okay. Dwi'n just going clywed y oh, wow. Mae'n iawn ni methu clywed e, dyw Ooh, mic shot ti ddim that mor fan. sensitif o hwnna. Oh, okay. Mae ddim wedi troi mewn i, tiod, ie, ni methu clywed ti, so paid ffain. Oh no. Gethin, let's go Geth. Oh, I just go freestyle. Amser haf, amser. Oh no. Ken. Ti di nig o'r boost? Freestyle. Ww, mae dal Hang on, ymlaen. freestyle. Dim ond pwynt yna, ynddo fe. Kenzie, pawb ti'n freestyle edrych ar ysgol. Kenzie, Oh, wow. Kenzie, dyma dim ond Mae un nhw'n goal. un lawr. Kens. Come on, Harvey. Ah. Da iawn, Phantom Slayer. Mackenzie. Come on, run on. Tri di geiliad. Come on. Ooh, beth digwyddodd Mackenzie. fanna. Glitch in the Matrix, dwi'n credu. Fewn Tom, ti di neud fyny am yr holl misses yna. Kenzie. Go on, please. Oh, Let's go. Oh my god. A pwy sy'n nôl nawr? Oh na. Oh, chwaith Wow. Tom. Ti di Oh my neud God, fyny mae'n am siŵr yr holl Come on. mistakes trwy'r game. Felly da iawn. O, am amser i sgorio hefyd. 4 eiliad i fynd. No, ti'n cael. Stop. Nawr gyd ti angen yw ennill. Ddim rhoi hwnna mewn box ni. No, box. Yes. O, Lucas fanna. Okay, freestyle. Kenzie, ti... Thomas, di ennill. So mae tîm Rhymni yn meddwl am freestyle. Gwan Harvey. Backboard. Oh na. Pwy sydd yna? Back. O na, ti'n break o. Mackenzie. Arbed gwych fanna. Oh, shot. Sorry, Cal. Ow. Gethin. Yeah, watch this, freestyle. Oh no. Come on, right, boxy. Mackenzie. Sorry, guys. Shot that. Mackenzie ar y bêl. Gethin. Phantom. Harvey. Cyrran. Nice, Ken. Nice. Waw. I fi. O fel yna agos. Ie. Pwy sydd gyda... Pwy sy'n gorau o dan y pwysau nawr? O! Dim mae Tom yn mynd. Siarad. O, da iawn. Fi'n gwylio someone's dad. Okay, good. Dwi'n mynd ddim yn swnio'n amheus o gwbo. Fi'n gwybod. Fi'n credu pam ni actually yn y cystadleuaeth, bydd rhaid ni feddwl am ein... Actually, I suppose ti'n methu newid nhw, i ti? Wyt ti'n gallu addasu eich enwau? Yeah. O, ma'n o'n ffain then. So, na fi meddwl am enwau call.
O'n i bai bod hwnna'n deal breaker, Harvey. Ni'n deall os mae. No, no, no. So ti'n gallu chwarae'r un peth heb y enw yna. Mae'n malwch meriad. Oh my god. Okay, good. Okay. O na, fi cael enw hun fi. Yeah. O amser dyna fi e. Yeah. A mewn bywyd go iawn hefyd, i ti, Josh? Yeah. Okay. Yeah. Usually. Go no. Until fi gael called Stony. Yeah, fi'n dyfio e. Wy'n credu mae hwn yn un o'r gemau overtime mwyaf hir fi erioed wedi gweld. 2 munud a hanner. Oh. Dwi'n chwarae un unwaith oedd yn fel. Double O na, fi wedi cael overtime o 15 munud. Na! Oedd hwnna'n gêm a hanner. Fi'n chwarae... Well, literally, mae 15 munud yn literally game a hanner yn dweud, achos mae 15... Oh no, please. Oh no. Oh no. Oh, come on, count down. Phantom Slayer ennill y game! Yes, Gethin! Shotgun. Okay, fi'n meddwl fi angen mynd a fi byth mynd i dod nôl. Pam? Har fi wedi miss o open net? Just sgorio nawr a bydd neb yn poeni. Dim ond. Bydd neb yn poeni. Paid meddwl am methiant, just meddwl am ennill. Hi, Gethin. Ie, gyd ti'n gweud dwi'n meddwl am e, chwaen byd ti'n cael mwy confidence. Ie, dyna ti. Hyder yn peth pwysig yn dweud, Josh. Fi'n credu falle dyle ti mynd mewn i hyfforddi, Josh, coaching. Referee. Fi ddim yn siŵr am ref. Foul. Ie, falle, ti'n gallu. O na, mae someone's dad o'r AFK. Come on. Gethin. Phantom. Stop. Oh. Eto. Danny. Oedd someone's dad yn ôl. Ble mae someone's dad? Mae yna. Mae'n just eistedd fanna. Oh my gosh, sut nes ti ddim Mae'n cael sgorio problemau fanna? gyda control here weithiau. Da iawn Ti eisiau Phantom fi Slayer. hopio mewn, so mae yn actually 3 yn erbyn 3, achos mae someone's dad yn gael. Oh yeah, mae just yn eistedd fanna. Come on, someone's dad. Harvey. Come on. Harvey yn gadael y tîm lawr, gadael yr ysgol lawr, a gadael ei hunan lawr. Da iawn blwyddyn 10, i fod yn dig, oedd hwnna'n game ffantastig. Ni'n mynd i gorffen ymarfer yna. Chi'n gallu cael chat mawr gyda Harvey a Lloyd erbyn sesiwn nesa, Tom. Harvey am just gadael y game, a Lloyd am ddim hyd yn oed trwy fyny. Rocket League duos. Yeah. Cool. Ond da iawn, Tom, nes ti'n Fi angen wych fanna. invite o ti i party. A send o ti invite. A da iawn Phantom Slayer, ti oedd ar wahan i'r un miss yna o'r thing, oedd hwnna'n wych. Ie, ti gallu ennill yn rhaid ni. Ie, chwarae teg. I feddwl bod am y 30 eiliad olaf, oedd Phantom Slayer a Lloyd just ar ben ei hunain gyda Harvey just yn sefyll yn stond. Oedd hwnna'n really dda. Tom ti'n meddwl, ie? Tom, sorry, ddim Tom. Mae Lloyd wedi ditch Ddim hynny. Lloyd. Lloyd ddim wedi troi fyny. Am fod i send o ti ffram o Angen glas. siarad gyda Lloyd. Mae just yn casglu'r troffis i gyd a ddim troi fyny. Ni gael cael mwy rematch. Wel, chi'n gallu, ond bydd e ddim ar stream, a fi'n gorffen nawr, oce? Felly, hanner, so, oedd e'n sesiwn eitha hir heddiw, ond gwelch chi gyd wythnos nesa am 3 o'r gloch, so 3 tan hanner wedi 4 wythnos nesa. Please, os chi'n gallu cael... Lloyd i troi fyny wythnos nesa a pawb ar amser so ni'n gallu dechrau am 3. Oce, iawn, diolch pawb, pob hwyl. Ni'n mynd i quickly cael mwy match. Oce.